15 minut po godzinie 17, a dziś w audycji na Widniku Kaszebę będziemy rozmawiać o nowej publikacji Aleksandry i Dariusza Majkowskich Przygody Remusa na Pustkowiu. Naszym gościem jest właśnie pan Dariusz Majkowski. To pierwsze pytanie, dlaczego bez żony? O, białka stała z młodszym adzecama. Starszy tyłe ze mną i mam nadzieję, że też będę mogła przeczytać zdylek te książki, no, ale nie udało się do słona maraza to tego pozdrawiamy żonę. Na gwesłych Radia Kaszebę, bo wiem, to jest godzina, kiedy Radia Kaszebę w jednej kolnej słuchony. No dobrze, to zacznijmy przesłuchanie. Dlaczego Remus? No tak, a nie postaci, które do tej pory wymyślaliście sami? My jakby tak po prostu robimy w takich dwóch dzelach swoją robotę literacką, tak bym, że jakieś źle opisanie dedzecy. Z jednej strony po prostu to są przygody Weronci, jaką mamy wymyślone od samego zaczątku i mamy ją wydane 6 książeczków z przygodami, ale z drugiej strony też mamy stara pokazywać najważniejsze literackie dokazy, jakie są znane, myślę, w większości Kaszebów, w dziecnym języku prawie. Dlatego jesteśmy zrobili Biblię, na przykład Stary Testament, później Nowy Testament, gdzie te zamkłosy, jakie myślę, są znane w większości prawie Kaszebów, jesteśmy przedstawili na taki dziecny prostszym języka, tak żeby to było zrozumiałe. No i postępny dokaz, jaki jesteśmy chcieli wziąć od tej strony, to był prawie Remus, dlatego że no to jest taka najprawdziwsza kaszebska klasyka. Książka, jaci może i są taci, co ima tam, co nie widzę, bo i wszystko, ale każda dyskusja o kaszebskiej literaturze jakoś tam są Remusa opierę. Myślałem, że nazwisko zobowiązuje w tym przypadku. No i nazwisko też na pewno tyś, Aleksander Majkowski, choć nie doszedł do tego, żebym był jako z nim krewny, ale ale bardzo byś chciał. No, do dobrych ledzy w jedno werce przyznawać. To jest taki trochę ciąg dalszy przygód Remusa, które już znamy? Czy to... Nie, to bardziej pokazanie na takim prostym języka i na bardziej decny irt tego, co Aleksander Majkowski opisał w pierwszym tomie swojej książki Na Pustkowiu. Jesteśmy próbowali tam wprowadzać bardzo wiele dialogów przede wszystkim, bo mamy głosy od ledzy, co chcą przedstawiać Remusa swoim dzieciom, od szkolnych też kaszebskiego języka, że to dnia ten język Aleksandra Majkowskiego, no chcemy sobie prosto rzeknąć, to już wnet sprzed 100 lat. Nie dla wszystkich jest zrozumiały. No i jesteśmy chcieli zrobić wszystko, żeby te ważne zamkłosy Remusa przybliżyć i zachęcać ledzy do tego, żeby po przeczytaniu tego w tej wersji takiej dziecnej, prostej, w formie dialogów, opowiadaniów i powiastków, żeby później chcieli sięgać do oryginału. Myśmy też robili takie testy, jak w jedno na ich dziecach. Nie wiem, czy to ima oryginał Remusa, w jedno tam przedspika, co ima po kaszebsku czytamy. No i w przytrywku... Ale powiedział, tato, kończ już, nieładnie czytasz. Nie, Remus co ima bardzo widzą. Tyle, że czytanie oryginału Remusa, to tak po prawdzie nie było czytani, a taką kerbionka z tego powstywa. Bo co się ma czytał i tej dzieci pytały, no i o tatku, ale co to jest ta skrawa Remus dawał, a jak ją to rozmiec? Albo inne jakieś rzeczy, czy słowa pytale często. Wiem, tam ją stara sobie wynotować te ich pytania i jakby te pytania wprowadzać też do tego Remusa. I okrom tego, że mamy tam opisane to, co Aleksander Majkowski zapisał, to też prawie takie pytania dodawamy, jakby mamy stara wczyć w takie dziecko, jakie czyty i tej sej mamy co stać, że każemy czyteńcowi kusk so zasygnąć, pomyśleć i pytamy go, a ty czyjesz teraz, co gdy Remus do twojego ucha, czyjesz jak sobie pyta, czy chcesz być remusdową skrą, czy chcesz gadać po kaszebsku? Taki głos sumienia taki. Taki głos sumieni, pewna może jo. No tak kusk na pampużonu pewno książka, najbardziej z tych wszystkich na ich. No ale myślę, że Remus taci je. Remus to jak książka, jako mów se bardzo wiele kaszebści deje, na jacie wychowało so wiele kaszebcich zajeżdżów. No i byśmy chcieli, żeby on i od dziecka był jakoś przejmony. No i tak jak jeden, żeby to było jakoś dobro zachęcba do tego, żeby później czytać oryginał. Ale wspomniałeś parę razy o tym, że to dla dzieci. Ja czytałem opisy takie, które mówią, że to wcale nie jest tylko książka dla dzieci. No to prawda. I myśmy so spodziewali, że to dla dzieci, ale bardzo wiele mamy sygnałów i podziękowaniów od na przykład w szkolnych kaszebskiego językach. Terny prosto piszą, że oryginał dla nich był do zdrandzi, nie wszystko rozmiele, a teraz przeczytaniem tych na ich opisanków wszystko stało się dla nich bardziej jasne. No zaczynamy na przykład od tego,
wprowadzeni herojów, bohaterów akcji. Kto mieszka na tym Pustkowiem, kto z kim jest tam skrewniony albo z kim poznaje w jakim wieku. No próbujemy to pokazać, tak jak są te dzniowe książki pokazane, żeby było to wszystko zrozumieć. No mam nadzieję, że to się jakoś udało. No dobrze, to o czym dokładnie się dowiemy, czytając przygodę Remusa na Pustkowiu Aleksandry i Dariusza Majkowskich, o tym jeszcze za kilka minut. Zostańcie razem z nami. Radio Kaszebę. Reklama. Marzy ci się nowe auto, ale gdzie nie pójdziesz, to każą ci na nie czekać i czekać i czekać. A Kia HADM Gramatowski w Starogardzie Gdańskim posiada duży plac, a na tym placu mnóstwo aut dostępnych od ręki. Przyjeżdżasz, wybierasz, kupujesz, odjeżdżasz i masz i cieszysz się. Ot tak! www. 22,5 minuty po 17 to Julia Brąk w Radiu Kaszeba. My wracamy do naszej rozmowy. Rozmowy o publikacji Przygoda Remusa na Pustkowiu. Wiemy już dlaczego, ale teraz tak konkretnie o czym? To znaczy, nie zdradzając szczegółów, to taka opowieść o chłopcu, który nie ma rodziców. Ja, u knipie, który nie sierotą, aby no mi nic nie wiemy o jego mamce i o jego tatku, jak to Aleksander Majkowski zapisał. No i też jakby na samym początku przedstawimy, kim ten Remus był, jak mały knip trafił do gburów zybłockich i robił tam po prawdzie jak paróbk. Robił ciężkie, pysył, bydło, ale okrom tego, apartnie są ledze innych, co mieszkali na Pustkowiu, że miał bardzo mocną taką wyobraźnię, ale okrom tego no, on widział taci świat, czego oni się nie widzieli. On widział królewionci, widział smyci, no i miał taci widzenci, byśmy rzekli. No i u Aleksandra Majkowskiego ten fantastyczny i realny świat są taci bardzo ze sobą przeplotły i my jesteśmy też mieli stara to zrobić, a pomogło nam w tym Aleksandra Gliszczyńsko, jako robiła maleńci do tych książki, jako też rozdzieliła te dwa światy. Z Lipnicy. Z Lipnicy, z Gochów i ona też robiła maleńci, jeżeli ktoś czytał książeczki dla dzieci o przygodach bytka. No właśnie, to już druga współpraca z to znaczy w przybytku to bardziej ona współrobi z Anną Gliszczyńską, ale po prawdzie bardzo fajnie z nią współrobi, ona bardzo dobrze czyje, myślę, kaszebską literaturę. Bardzo poważnie podeszła też do tej roboty, bardzo często gdzieś tam pisała, prosiła wytłumaczeni, co autorzy mają na myśli i jak to zrobić. I ona prawie też tak rozdzieliła te dwa światy, taką czarną sztryszką pokazała to wszystko, co dzieje się jakby w realu, a to, co jest w takich widzenkach Remusa, co jest dla tego fantastycznego świata, to jest pokazane na farwno. No myślę, że to maleńci są po prawdzie mocno starą te książki, pomagają w tym, żeby zrozumieć to wszystko, co dzieje się w głowie, w desie małego Remuska, gdy małego, no bo jesteśmy napisali plus jego przygody w pierwszym tomie, kiedy on się na przykład czysto myłym knepa, jak to Majkowski pisze, takim, co ledwo kłeniowi do egona dorósł, a później jak on wychydy z Pustkowiu, to na tym kończymy, no bo ten czas już zaczyna się taki, no, bardzo poważną misja Remusa i jeśli myślimy, czy tak po prawdzie te postępne to będziemy chcieli dalej robić i czy to sobie jakoś przerobić na decny język. No właśnie, bo powiedziałeś o języku dla dzieci, chwalą to także nauczyciele, którzy mówią, że no ten prawdziwy, nazwijmy go Remus, znany wcześniej, był taki nie do końca zrozumiały. Ta książka pozwala go trochę wyjaśnić, ale mimo prostego języka jednak na końcu słowniczek jest. No to prawda, bo to mamy stara tak robić w każdej książce, to pewno czyteńcowie by musieli taksować, jak są na Małdywy. Chcemy pisać dla dzieci języka prostym, ale nie spolaszałym równak. Dla te tam, gdzie mamy słowa taci apartny, kaszepszczy, jaci są nama zdywy, że dzieci mogą mnie rozumieć i w jedno robimy tak samo, że testujemy na ich książki na dzieciach, co nie gadają po kaszepsku doma
I te słowa leci, oni pytają, jak dzieci ma te decy mają wątpliwoty, dodawamy do słowyszka, no bo to jeden taki znak, że one będą miały z tym iwer. Ten słowyszk jakoś nie jest bardzo wielki w tej książce, no ale równak pera stron tam mamy takich słów wybronych, tak jak jeden tacik, gdzie decy, jak my czytali na początku, mieli z tym problem, no je to do najwyżny, tak jak jeden. Nie må być polaszały, no ale też må być to zrozumiałe, gdy to taką pomoc dla czytelnika. A jak odbiór w tym pierwszym czasie po publikacji? To znaczy, jak pierwsze komentarze? No wiemy, że nauczycielom się podoba, tak? No, będą mi ty, co do napiszą, to chwilą sobie i są z tego bardzo ryd. No my mamy nadzieję, że to się nie skończy na przeczytaniem tego Remusa dla dzieci, ale że będą się gadzali, albo ju przeczytali tego Remusa. No ale mamy też taci pierwszych chilenysty, tak poprowadzę na 10 sygnałów z familiów prosto, gdzie starsi czy starkłewie czytają swoim dzieciom tego Remusa w dzelach. No i gadają nam, że to jest tak, że dzieci chętno słuchają, nie chcą, żeby im kończyć, ale z drugiej strony też gadają, że to jest dla nich taką lektura, jak budzi w nich wielkie emocje, że wiele dzieci, i to nie było z tych najmłodszych, płaczęły przez czytanie go, no bo tam po prawdzie Aleksander Majkowski pokazywał kawle tego dziecka, taci jak one były wnętrzas, to nie było taci miodne dzieci, a przykłady Remusa też były full takich całszych do niego księżyców, czyli muszą sochływać przed pryścima szandarama, czyli no nieszczęśliwie so zakłechło myślą, że to jego królewionka, a to jako z wielgu pani, jako so ożeniła z innym. Remus to wszystko bardzo cierpiał. Jak coś tam nabroił, to też jak to w dawnych czasach Burcija nie żałował, że dzieci jak dzieci mają myślę wraz lewota, to też to tak odbierają bardzo emocjonalno. Choć my jesteśmy miele stara, te najbardziej drastyczne dzyle czy tak wyszczyknąć. Zostało ocenzurowane, tak? No pewnie ocenzurowane, może to nie jest dobre słowo, ale no bardziej namazane legało na to, żeby to dopasować do percepcji, do odbioru dziecka. Do rozmowy powrócimy za minut kilka, a teraz zajrzyjmy na drogi. Przed nami serwis dla kierowców. Szerokiej drogi życzy sponsor, firma Beditom, producent segmentowych bram garażowych i przemysłowych. Kaszebę, czas na skrót informacji. Jest apel do premiera w sprawie wsparcia rozwoju portu we Władysławowie. Uczniowie z podstawówki w Szopie w gminie Sierakowice na rowerach wiozą swoje intencje na Jasną Górę. Regatami w Mechelinkach rozpoczyna się w ten weekend 7. edycja żeglarskiego Pucharu Kaszu. Więcej w tych tematach Radio Kaszebę. Jesme dlewaj. Za 22 minuty więcej w informacjach, a teraz więcej o książce Przygody Remus na Pustkowiu, czyli o Remusie na nowo, dla dzieci i nie tylko. Dariusz Majkowski, współautor dziś w studio. Tam jest taki moment, kiedy w ogóle jakby nie tylko w tej książce, ale i w ogóle dla Kaszubów dużo znaczy skra ormuzdowa. Są nagrody tak nazywające się. Jest ten motyw u Majkowskiego, jest też u was, u Majkowskich. No nie mogło tego zafelować. Jak to tłumaczycie dzieciom? To znaczy, czym jest ta skra według was dla dzieci? Jak to? No nie było lekko tego przedstawić, to prawda, i jakie my chyba o tym rzekł, jak jest my na im dzieciom czytele, oni też pytele, to co to znaczy być z tą skrą ormuzdową. Dla tych, co może jeść nie czytele Remusa, bo nie znają, tak było skrótko, że Aleksander Majkowski opisał to, że jak no taką biedka między sobą dwóch dechów czy błegów dobrego Ermuzda, jak mu zanolego na rozwiju Kaszebów i Kaszeb, i dredzi go Arymana, który jest tym złym i próbuje to całe dobro gdzieś znikwić. I ten dobry duch, Bóg Aryman, cysk z góry skry, czyli iskry. I tam, gdzie taką skra padnie, tam powstaje człowiek, który rozmieje, pobudzić innych do kaszepściego dzejani, który no prawie jak taką skra, rozpyle innych ledzy. Ten Aryman próbuje w tym zawadać, cysko na to pióra i próbuje to zagasać. No ale ta skra ormuzdowa to poprawdza taki weźny pojance w kaszepści resznoce, jak jest w Dominiku dobrze rzekł, Pomerania przez nadgrody skrów ormuzdowych, prawie do tacich ledzy, co rozmieją płeckacy w kłusę innych.
No a dzieciom jest myślę, jak to pokazać, co to znaczy tak po prawdzie, bo do nich to musi być prosto rzekły, bez jakichś wielkich może metaforów, co to znaczy z dnia być skromą muzdową. Na tym myśmy się skupili i to jest my chcemy pokazać. No i przede wszystkim dla nas być z skromą muzdową, to mieć stara gada po kaszepsku, uczyć się kaszepścigłe, poznawać kaszepską historię, chceć się jak nowicy dowiedzieć o kaszebach, jakby w tę stronę idziemy. I w jedno, gdzie piszemy o skrach wermuzdowych, to jeśli mamy pytanie, czy chcesz być wermuzdową skrą, to zaraz za tym dodawamy. To znaczy, chcesz gadać po kaszepsku, chcesz poznawać kaszepską historię, chcesz być zbuszny z tego, że masz swoją kulturę, swój język, jakby w tych takich zjawiskach, hasłach próbujemy tam to pojęcie wermuzdowe skry pokazać. Może to nie jakby cała głębia tego, co napisał Aleksander Majkowski, no ale jak wiedzą przy takich tekstach, uproszczeniach, trzeba coś wybrać. No, zdawym jest to, że po prostu być wermuzdową skrą to mieć wielką starą kaszepski język, kultura i historia. A technicznie, jak wygląda praca nad taką książką? To znaczy, ile czasu ona powstawała i czy to tak, ty napiszesz pół, ja pół, czy jak się dzielicie obowiązkami? Tak po prawdzie wezdzie to tak, że my przedkamujemy jakby taką łódbę. Siedzimy razem z Olą, gdzieś tam łeb wieczór, jak dzieci śpią. Przy kominku? Przy kominku i bez wicy może takich drobnych. Udarka nawet latem włączony ten kominek. Nie w jedno jest zimno, to prawda. Ale mamy jakby taką łódbę i dzielimy sobie cały ten dokres na rozdziale na przykład. I tak raz siedzimy i gadamy, no ja muszę napisać łetem i mamy taki wstępny płedzel i później też dzielimy się za ruch to, jakie teksty najlepiej czeje i by chcą się za nie wziąć. I piszemy taki, na przykład jakby konspekt. Znaczy, na przykład Ola napisze taki konspekt albo gdzieś tam od myślników, jakie są najważniejsze punkty, albo zapisze ją prosto, tak jak ona to widzę. Później to trafie do mnie, a ja gadam, a jeżeli werby było napisać to, a może to nie jest tam brykłewne. I tej razy każdy rozdział sobie omówiamy, ale każdy jakby pisze są, a później mamy taki kolegium. Później to mężczyzna podejmuje decyzję. No, rozmaicy w niejednych sprawach, tak u Białgłewsko w Razlewota jest też bardzo ważne. I jakby mam końcowy głos, jeżeli idzie o zapisankę po kaszepsku. Ola pisze po kaszepsku i tere też prosto, ale no, jeżeli idzie o te słowa, no to myślę mu to większe. No właśnie, bo chciałem zapytać, wy te notatki, czyli myślicie już po kaszubsku, pisząc na przykład tego remusa? Jo, to powstaje wszystko po kaszepsku, także na każdym etapie tak po prawdzie robimy to po kaszepsku. To bardziej mamy jeszcze w głowach, tak jak w przytrywku remusa, to najgydsi czy czytani z deca ma i to też wszystko sobie odbywa po kaszepsku, że no, na taci zort to piszemy. No dobrze, gdzie książkę można nabyć? No, w najlepszych kaszubskich księgarniach, by to chciał powiedzieć, na gwiazdy dnia przede wszystkim w internetowych, takich jak czec.pl, jak kaszubskaksiążka.pl i pewno też w innych placach, jak na przykład Muzeum Wejrowsi, drangą mnie tu wszystkich księgarnie wymienić, ale myślę, te najważniejsze internetowe to kaszubskaksiążka.pl i czec.pl. Już ustaliliśmy, że jeszcze nie wiadomo, czy będą kolejne części. Może będzie Weronka i Remus na przykład? Może powiem, że wydawca cesnie, żeby pisać sposobny, co wedle mnie znacie, że pewno dobrze książka sprzedywy. I że pewnie będą. Ale jeśli tak naprawdę nie wiemy. My jesteśmy w tamtą myślę, był po pierwszym celu, ale no jeśli nie wiemy. No dobrze, a kilka miesięcy temu ukazała się fantastyka Płedłeka Jastre. Jak ta książka została odebrana? Tak już przy okazji. No, pewno rozmaice. Jednym co widzę fantazy dredzie mniej. No, wyrazne większości do mnie dochodają pozytywne głosy. Jemu sobie wiaryt, bo wiem, że tyś niejedny przedstawcowie młodzizny, bo to nie dzece wybrali dzieliciste książki na konkurs Rodnomływa do recytacji. Bardzo ciekawe, jak to im poszło. A no, myślę, że odbiór będą mi to, co do mnie dochody, to w większości jest bardzo dobry, no i mam nadzieję, że dalej tak będę. Serdecznie zachęcam do tego, żeby czytać fantazję. Zaczynał w radiu, skończył jako pisarz. Dariusz Majkowski dziś u nas w studio. Ale bardzo chętno do Radia Kaszebę w Rycym i na każdą ryczbę chętno przejada. Dziś w studio w sprawie przygód Remusa na Pustkowiu Aleksandra i Dariusz Majkowski odsyłamy w takim razie do książki, której fragment jeszcze za kilka minut będziemy mogli usłyszeć. Dziękuję Ci, Darku, za rozmowę. Dziękuję bardzo, do uciec.